Azul merra fell-awen, leḥbab d wid d-yettɣiman yid-neɣ. Nessaram d akken nesɛeddi-t daɣenni akka lewqat igerrzen i tikkelt nniḍen. Arezqi akked Kamal, aql-iken yid-neɣ. Aql-aɣ yid-k. Ɛeslama-nwen. Voilà, tanemmirt. Ad sellmeɣ kan ɣef Ḥayat tamerrukit yettɛicen di tmurt n Fransa, nettat dɣa ad d-teqqar d tamaziɣt n Lmerruk, tḥemmel ad twali akka tidwilin-agi-nneɣ s teqbaylit, ad as-nefk azul d ameqqran. Tenna-k mi ara ken-ttwaliɣ ttaḍsaɣ, axaṭer ad d-ttafeɣ aṭas imeslayen akkagi ssneɣ-ten di lluɣa-inu tacelḥit. Tenna-k teqqarem-ten-id kenwi s teqbaylit daɣenni. S-nini kan s tidet, tagi d lluɣa yakk, yeɛni tecrek tacelḥit, taqbaylit, tacawit, tamẓabit, tatergit, et tout ça, d yiwet n lluɣa zik-nni. Ḥayat tɛac-d akka yiwet n tejruba akka akked Sidna Ɛisa daɣenni ula d nettat, imi asmi tella yakan d taqcict tamecṭuḥt, twala, teẓra Sidna Ɛisa, asmi i tmeqqer akkagi tuɣal, bon, nettat tenna-d belli di cchada-ines tella tekcem di ddiyana, txeddem akkagi lḥijab, txeddem même tesɣaray akkagi di lǧameɛ, donc akkagi. Mbeɛd syenna tufa yiwen n Linǧil daxel n lǧameɛ-nni, teddem-it s tuffra, tewwi-t axaṭer tebɣa ad tɣer, tebɣa ad tissin, tebɣa ad tẓer d acu yuran daxel-nni. Dɣa mi tebda leqraya di Linǧil-nni, tettaf-d, temmekta-d ayen akken i teẓra, argaz-nni akken i twala di la vision, asmi akken i tella, ur cfiɣ ara acḥal di leɛmer-is, lameɛna tella d tamecṭuḥt. Dɣa temmekta-d belli d Sidna Ɛisa i twala, ayen i twala tufa-t di Linǧil, tufa lferḥ, tufa lehna, dɣa imir-nni kan tekkes kulci, tella tuɣal d taḥurrit, teǧǧa kulci, tuɣal d tajdiṭ. Ḥayat, azul fell-am, nessaram tferḥeḍ, yeɛni imi d-tesliḍ akka i yisem-im s ttawil n tilivizyu. Awal ɣef wannect-agi? Ad s-iniɣ ferḥeɣ ula d nekkini imi tumen, xaṭer umneɣ mačči kan tamurt n Lezzayer d-iẓur Sidi Ṛebbi, même Lmerruk iẓur-iten-id. Ẓriɣ belli afus n Sidi Ṛebbi ur wezzil ara d aɣezfan. Imerrukiyen, Icelḥiyen, Imaziɣen s umata, Itunsiyen, yeɛni d wid ula d nutni i iḥemmel Sidi Ṛebbi, d wid, aṭas Imerrukiyen i ɣ-d-issuturen akka awal n tudert neɣ Linǧil s teqbaylit, ladɣa yiwen yessuter-d, ini-k ccnawi n teqbaylit, ayen i d-tcennum akka s teqbaylit. Yeɛni annect-agi d ayen yessefraḥen, nwala tadukli, yeɛni n yegduden, tadukli n tutlayt, n lhedra akkagi, imi ula di Lmerruk fehmen-aɣ-d i teqbaylit. Donc, ad nkemmel ameslay-nneɣ ɣef wayen yeɛnan les relations di l'église, les relations di tmezgida, gar imasiḥiyen, les relations gar imasiḥiyen. Une petite introduction, ay Arezqi. Tagmat tekka-d si baba-tneɣ igenwan i ɣ-d-ifkan, i yellan déjà d baba-tneɣ, ifka-yaneɣ-d, amek ad d-nini, taswiɛt neɣ une occasion i swayes i nezmer ad nuɣal d atmaten. Aqerru n tmezgida d Lmasiḥ, d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, axaṭer seg wasmi d-yusa Sidna Ɛisa Lmasiḥ, imiren d-nulfa l'église. Mbeɛd mi d-iǧǧa, mi qedcen ukellani iqeddacen n Lmasiḥ, ṛṛusul irkelli, mbeɛd teffeɣ-d l'église. Ma nwali-t-id di lecɣal n ṛṛasul, di tektabt-agi iqedsen, yenna-yak, seg imir-nni zgan ttnejmaɛen am atmaten i wakken ad slen i uselmed n ṛṛusul, beṭṭun aɣrum n usmekti n Lmasiḥ, yerna deɛɛun ɣer Sidi Ṛebbi s yiwen n wul. Dagi yesɛa azal d ameqqran, xaṭer deɛɛun ar Sidi Ṛebbi s yiwen n wul, beṭṭun aɣrum-nsen mebla ma wa s-yini d teččiḍ kter-iw neɣ ččiɣ kter-ik, neɣ tfehmeḍ, ulac aṭas. D atmaten, d tidet, d atmaten i d-ittekkan sɣur Sidi Ṛebbi. Tagmat gar watmaten, ama d atmaten-agi n berra, ama d atmaten n Lmasiḥ, ilaq ad tili. Ilaq ad tili, ilaq ad yili lsas-is d awal n Sidi Ṛebbi, d ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, i wakken tagmat ad tdum i lebda, ur tfennu ara. Tanemmirt. Donc, l'église, mi ara tesleḍ déjà i wawal-agi, d acu-tt akkagi, d acu tzemreḍ ad tfehmeḍ i tikkelt tamezwarut? Keččini en tant qu'Arezqi, d amasiḥi, d acu-tt l'église ar ɣur-k? L'église, zik nekkini ṣaḥ ṣaḥ i d-nniɣ uqbel ad uɣaleɣ d amasiḥi, l'église ɣileɣ d axxam, d lbaṭimu, akken tɣilen akk medden. Mi asmi uɣaleɣ d amasiḥi cwiya cwiya, fehmeɣ l'église, ma mlilen sin neɣ tlata ɣef lǧal n yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, akka i d-iqqar deg wawal-is, anda mlalen sin neɣ tlata ɣef lǧal n yisem-iw, aql-i gar-asen. Ihi, anda mlalen sin, ma sin kan i yellan akka yimdanen, din i d l'église. Axaṭer l'église n wass-agi, d imdanen yettnejmaɛen ɣef ddemma n yisem n Lmasiḥ, mačči d leṣwar neɣ d axxam akka i uqermud neɣ. Donc, ttwaliɣ akkagi. D tidet, donc, l'église d tawacult. D tawacult, d tawacult lmasiḥi, akken d akka, ttnejmaɛen, ttẓallan s yiwen wul, beṭṭun aɣrum-nsen s ijmaɛ, sɛan yiwen uxemmim, yiwet tmuɣli, yiwen usirem, yiwen, nniɣ-ak-d, yiwen uqerru yellan d Lmasiḥ, u yiwen n ṛṛuḥ surtout, surtout. Kamal, l'église d tawacult, imasiḥiyen d atmaten, imi yiwen baba-tsen, akka neɣ ala? Bɣiɣ kan uqbel ad nkumasi gar lɛilaqat di l'église neɣ assaɣen di l'église, bɣiɣ ad d-fkeɣ ciṭuḥ, ad d-hedreɣ ɣef wawal-agi n l'église. Ilaq win d-isellen ad iẓer acu mi qqaren l'église, xaṭer ass-agi awal n l'église aṭas ur t-fhimen ara. Ihi, nniɣ-ak-d nekk ussan-agi aql-i lliɣ ɣɣareɣ tagrigit. Ufiɣ-d belli, ẓriɣ belli le Nouveau Testament neɣ awal n tudert yettusterjem-d di tutlayt tayunanit ɣer yal tutlayt, ar tegnizit, ar trumit, ar taɛrabt, tura akkagi ɣer teqbaylit. Ihi, akken xeẓret awal n, isem kan, awal aneṣli. Awal aneṣli neɣ lmeɛna n wawal-agi n teglist di tutlayt tagrigit, qqaren-as ekklesia. Ekklesia, yebɣa ad d-yini d tarbaɛt n imasiḥiyen i d-yettwasawlen bac ad d-ffɣen. Lmeɛna, l'église n wass-agi-nni, Sidna Ɛisa ur ɣ-d-issawel ara bac ad neffeɣ di ddunit. Aql-aɣ di ddunit. Mais laɛna Sidna Ɛisa Lmasiḥ yessawel-d i imasiḥiyen, neɣ yessawel-d i teglizt-ines, bac ad tidir i nettat. Lmeɛna s tin i yerra Sidna Ɛisa Lmasiḥ, amek ad d-niniḍ, d l'ambassade-ines di lqaɛa. Donc, ad tidir i Lmasiḥ. Ad tidir i Lmasiḥ. Tagi d lmeɛna n teglizt. Nekk zik, ma d-waliɣ, ma d-nini akka l'église, beɛda, deg Iɛeẓẓugen, nesɛa une chapelle. Nekki, ma d-nini une église direct, tameẓẓuɣt-iw neɣ aqerruy-iw, ttmektayeɣ-d, Tettɣileḍ d tinna. Mara ttmektayeɣ-tt-id, ttmajiniɣ-tt-id am la chapelle-nni Iɛeẓẓugen. Meɛna, asmi d-luleɣ di Lmasiḥ, ufiɣ-d belli l'église tesɛa lmeɛna nniḍen. L'église d lḥaǧa wesɛen aṭas, aṭas. Ayɣer? Axaṭer tira iqedsen ad aɣ-d-qqarent belli l'église d tafekka n Lmasiḥ. Ayagi d ayen i yesɛan lmeɛna lqay aṭas, aṭas. Amek armi d imi l'église d tafekka n Lmasiḥ? Ilaq ad nẓer belli di tfekka neɣ di le corps yella uqerruy, llan iḍarren, llan ifassen, llant wallen, llan imeẓẓuɣen, yella uqemmuc, d tawki tafekka. Ihi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yeqqar-d netta i d aqerruy n tfekka. Ass-agi, ad k-id-fkeɣ, ad k-id-sfehmeɣ. Tura, ma d agla lmux-iw, ur d-ifki ara lamer i ufus-iw ad t-sbujiɣ, afus-iw ur yettbuji ara, ur yettḥerrik ara. Ayɣer? Axaṭer d aqerruy-iw i t-iḥekmen. Aqerruy-iw ma d agla yefka-d lamer i tiṭ-iw ad teqmec, ad teqmec. Aḍar-iw ma yefka-d, isem-is aqerruy-iw ma yefka-d lamer, iḍarren-iw ad lḥun, ad lḥun. Ihi, d aqerruy i d-yettakin lamer i tfekka bac ad telḥu. I diɣ netta ass-agi-nni, ma nwali taglizt, tleḥḥu s lamer n Lmasiḥ. Tamezgida, d acu d lamer n Lmasiḥ? Lmasiḥ, ṣafi, 2000 iseggasen-agi i d-yefka lamer i teglizt-ines, i wakken ad ruḥen, ad fecren awal-is i yal leǧnas. I wakken ad nexdem d inelmaden n Sidna Ɛisa Lmasiḥ-nneɣ, i wakken ad sbedden les églises nniḍen di tmura nniḍen. Donc, l'église ass-agi-nni, zemreɣ ad d-iniɣ, d tin i yettawin lexbar n lxir i wid ur t-nessin ara. Xaṭer ilaq ad nefhem yiwet n lḥaǧa, aql-aɣ di ddunit akk i nettidir. Nettidir, wid yettidiren di Lezzayer, ttidiren di Lezzayer, wid yettidiren dagi, ttidiren dagi. Tikwal ad tafeḍ yiwen d lǧar-ik, netta yettɛic di ddunit weḥd-s, keččini tettɛiceḍ di ddunit weḥd-k. Ayɣer? Yiwen ad t-id-tafeḍ, ddunit-is yella di ṭṭlam. Par exemple, ad t-id-tafeḍ yekcem di la politique. Ɣur-s, ulac d acu i yegzistin, ḥaca la politique. Wayeḍ, ad t-id-tafeḍ d acu i yegzistin akked uqerruy-is, ḥaca tussna, neɣ la science. Lameɛna, l'église diɣen ad tt-id-tafeḍ tettemxemmam ɣef Lmasiḥ. Donc, ad twaliḍ nettɛic akk deg yiwen n ddunit, lameɛna mkul yiwen n wacu ddunit i yettwali. Ihi, justement, tamezgida tella dagi di lqaɛa, i wakken ad tessiweḍ lexbar n Lmasiḥ i wid ur nessin ara Lmasiḥ, i wid i yellan mazal ur d-lulen ara. Ihi, zemreɣ diɣen ad d-cabḥeɣ ass-agi l'église ɣer, amek ad d-tiniḍ, ɣer anda, ɣer la crèche, c'est-à-dire tin d-yettṛebbin igerdan. win ad d-yasen Lmasiḥ, agrud ma d-ilal, après taweḍ la crèche, akka gani xaṭi, d acu as-texdem la crèche, la crèche ad t-id-ṛebbi. Idan, ass-agi, wigi d-yettlalen akka d Lmasiḥ, abeɛda wid d-yessawalen, teẓriḍ-ten akk keččini, wigi d-yessawalen akka, tilivizyu, la scène. Ihi, ssawalen-d d ijdiden, ahat llan wid yessnen ciṭuḥ Lmasiḥ, llan wid tura kan i slan s Lmasiḥ. Justement, l'église, ad sen-tuɣal ccɣel la crèche, i wakken-nni, l'église ad ten-tessečč, l'église ad sen-tefk aselmed. Justement, ma d agla tunfeḍ ya Karim, bɣiɣ ad d-ɣreɣ yiwet tseddart-agi. Maɛlic, ma yella ur izeɛf ara kan Urezqi, axaṭer, ur izeɛf ara. Non, mais, bɣiɣ kan ad d-ɣreɣ dagi, ssawal xaṭer yedhem-aɣ lweqt. Ulac fell-as. Lukan ttbiffiɣ, maɛlic, maɛlic, ad yimɣur ciṭuḥ n lweqt-ik. D'accord. Ɣef wayagi i wen-d-ceggɛeɣ Timuti, mmi ɛzizen di Lmasiḥ, iḍuɛen Sidi Ṛebbi, i wakken ad wen-d-ismekti amek i leḥḥuɣ deg ubrid n Lmasiḥ, akken i t-sselmadeɣ di mkul tajmaɛt n imasiḥiyen. Ihi, ad nwali belli dagi d amceggeɛ Bulus, imi iceggeɛ Timuti bac akken ad iruḥ ar les églises nniḍen, i wakken ad sen-yini amek i ileḥḥu, i wakken ad ten-yesselmed tikli n umasiḥi n tidet. Acu i ɣ-d-yenna Bulus ass-agi-nni aql-aɣ nettidir deg-s? Amek i nettidir deg-s? D akken nekkini s timmad-iw aql-i tura 13 sna-agi-nni i yumneɣ s Lmasiḥ, lameɛna l'église teqqel-iyi ccɣel n uɣerbaz. Deg yal lḥedd, deg yal tnayen, neɣ deg yal lexmis, dagi di Lpari tamanaɣt, i ttruḥuɣ ɣer tmezgida bac akken ad d-lemdeɣ. Donc, zemreɣ ad ak-d-iniɣ belli assaɣ i yellan gar umasiḥi d l'église-ines, d ayen ur yezmiren ara ad ifraq. Aṭas i iɛudden qqaren-as nezmer ad nɛic mebɣir l'église. Netta annect-agi akk d aseḥḥar n cciṭan, akken teqqar la séduction. Cciṭan yesseḥḥar-iten-id. Ad ak-d-iniɣ ayɣer. Est-ce que teẓriḍ i kra n wass, neɣ ahat yeḥka-ak-d lebɛaḍ, neɣ ahat, je ne sais pas, twalaḍ tilivizyu, neɣ afus yeqqim weḥd-s di berra, ça veut dire ur yerki ara. Aḍar, ma tekkseḍ-t-id ɣef tfekka, ad yerku. Anzar, ma tekkseḍ-ten-id ɣef tfekka, ad uɣalen ad rkun. Donc, ayen ad d-tekkseḍ, acu déjà ma t-id-tekkseḍ, ad yuɣal ad yefsed akkit, ad yepuri. Diɣen netta, amasiḥi ur yezmir ad iɛic weḥd-s. Tagi d lekdeb, ɛla xaṭer Sidna Lmasiḥ yeqqar-d, aql-aken d yiwen, d yiwet n tfekka. Lmeɛna-s tafekka, wa ad yili d aḍar, wa ad yili d aqerruy. Ihi, win ad iwexxren di tmezgida, ilaq ad yeḥṣu belli annect-agi d cciṭan i t-yettseḥḥiren, tis snat ad yeqqar, lmeɛna-s ur d-yettak ara lfakya. Ɛla xaṭer, madam nettidir di ddunit nemyeḥwaǧ akk wway-gar-aneɣ. Wi k-yennan a gma, nekk ur ḥwaǧeɣ ɣer l'église, wi k-yennan nekk ur ḥwaǧeɣ ara ad qqimeɣ d tnejmaɛt n imasiḥiyen, wagi llant snat leḥwayeǧ. Ya ahat d cciṭan i t-iɣurren, ya ahat d zzux i yellan deg-s i d-yessemɣin acciwen. Neẓra belli Sidi Ṛebbi di tira iqedsen d-iqqar Sidi Ṛebbi, il résiste, amek ad d-niniḍ, yesɛa taɣert n wul-is, yesɣer iman-is. C'est-à-dire, Sidi Ṛebbi yettbadda deg wudem n wid yessemɣuren iman-nsen, dagi i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ihi, justement, nekkni s imasiḥiyen, tikwal akka yettkellix-aɣ cciṭan, ad iqqar, mais c'est rien, xas ur truḥeḍ ɣer l'église, maɛlic, tesɛiḍ la Bible deg uxxam-ik, mais tzemreḍ ad teɣreḍ. Après tout, ḥaca ma d agla ihḍer-ak-d le pasteur ara k-iseǧhed, mais non, mais tzemreḍ ad tɛiceḍ weḥd-k. Ilaq ad nẓer belli nekkni di tmurt-nneɣ, nesɛa akkagi wid iksen tixsi, imi ara teffeɣ di tqeḍɛit, d acu as-iḍrun? Ad tečč wuccen. Voilà. Akkagi xaṭi. Diɣen netta, kra n win ay yeffɣen di tmezgida, am taɣaṭ neɣ tixsi yeffɣen di tqeḍɛit, ba ad tečč wuccen. Ilaq ad iẓer belli win yellan di tmezgida, xaṭer tira iqedsen qqarent-d belli Ṛṛuḥ iqedsen yessedday tamezgida. I diɣen netta, ma d agla nekkini ruḥeɣ ad ccḍeɣ, Sidi Ṛebbi yezmer ad d-yehder à travers neɣ deg imi n upasteur neɣ deg imi n gma, ad d-iniɣ gma atan tettedduḍ ad teccḍeḍ dagini, ḥader uɣal-d ar deffir. Fayagini di teglizt n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad naf belli llan wid d-ittbecciren sɣur Sidi Ṛebbi. C'est-à-dire wid d-ittbecciren, akkagi qqaren-d i watmaten, a gma ḥader i teccḍeḍ, atan ḥader ad k-iɣur cciṭan. Donc, timezgida tezmer ad d-tiniḍ d tayemmat. D tayemmat i yettḥariben fell-aneɣ, madam nella di ddunit-agi-nni, nuḥwaǧ toujours, nuḥwaǧ tamezgida i wakken ad tḥareb fell-aneɣ. Ahat teṭṭef aṭas n lweqt. Maɛlic. Ḥamid n At Ɛettu, imeslayen-agi usan-ak-d qbala i keččini, ddem-iten, ḥerz-iten ɣer wul-ik. Cukkeɣ, yeɛni, ssarameɣ d akken tebɛeḍ-d imeslayen n Kamal, d ayen akk i d-yenna qbala ɣer wul-inek. ddem-iten, meyyez aṭas fell-asen, ssuter i Sidi Ṛebbi i wakken ad yernu ad k-d-yessefhem akteṛ. Ḥamid, lbaraka n Sidi Ṛebbi fell-ak. Ttsellimeɣ daɣen ɣef warrac iferḥunen aṭas, aṭas. Rezqi, Legliz d tawacult, iɛeggalen n Legliz, neɣ les membres de l'Église, d tagmat. Est-ce que nezmer ad nsemmi annect-agi Legliz ccɣel d tayemmat? Tesɛa arraw-is. Et puis, ɣur-k aytmaten, tisetmatin di l'église et tout ça, donc d lɛalaqa, yeɛni, n twacult i ilaq ad tili gar-asen. Bon, nezmer ad s-nsemmi win yebɣan. D amtel, yeɛni, d amtel, nezmer akka ad s-nsemmi. Mais akken yebɣu yili lḥal, en tout cas, l'église ad teqqim d l'église, neqqar-d d tislit n Lmasiḥ. L'église s umata, xaṭer ma ad nehder akka ɣef l'église en général, ama di tmurt n Fransa, ama di tmurt n Lezzayer, di tmurt n Lmerruk, neɣ teddukel akk ar yiwet akken d-yenna Kamal, dɣa d lǧetta. D lǧetta, lǧetta tesɛa ifassen, tesɛa iḍarren, tesɛa ameẓẓaɣ, tesɛa allen, tesɛa kullec. Donc, ula d l'église akka i tcuba, tcuba ar s annect-agi. Ad s-nsemmi tayemmat. Ayɣer ala, d'ailleurs, neqqar-d nekkni, par exemple, di Lezzayer, tmurt n Leqbayel, s umata, neqqar-d belli l'église Les Ouadéa d l'église mère. D nettat i d timezgida tayemmat. Ayɣer? Xaṭer syin akk i d-ffɣen imasiḥiyen imezwura, irkelli-nni uqerray, meḥsub les pasteurs n tura, neɣ les anciens, irkelli-nni iqeddacen n Lmasiḥ di tmurt n Leqbayel. Amur ameqqran, ur d-qqareɣ ara irkelli, mais amur ameqqran seg Iwaḍiyen, si tmezgida Iwaḍiyen i d-ffɣen. D ayen yessefraḥen mliḥ, rriɣ-asen tajmilt i iqeddacen akk iqeddcen dinna ɣef wudem n Lmasiḥ, ad ten-ibarek Ṛebbi, d Sidi Ṛebbi kan ad asen-d-yerr lxir-nsen. Sidi Ṛebbi cekkiw d lebɣi-s i wakken vraiment ad ilint tmezgida di mkul taddart, ama di Leqbayel neɣ anda nniḍen irkelli. D acu kan, ilaq ad tili tegmat, ad yili leqder, ad yili ssmaḥ, ad yili usaɛef, ad yili la compréhension, lmufahama, ad msefhamen yimdanen. Puisque d yiwen n baba-tneɣ, yiwen n l'objectif, yiwen n wawal n Sidi Ṛebbi, yiwen n Ṛṛuḥ Lquds, yiwen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yiwen uqerruy. Ih, ayɣer? Axaṭer akka, d aqerru i yesselḥayen. Ma neǧǧa-yas i uqerru ad iselḥu, d netta, ma ad iḥḍer, iwalem ad iḥerrek ufus, ad iḥerrek ufus, ad ixdem ccɣel-is. Ma iwalem ad iḥerrek uḍar, ad iḥerrek uḍar. Ma iwalem ad ihḍer yimi, ad ihḍer yimi. Tfehmeḍ amek? Donc, kul yiwen ad iqader amkan-is, ad iqader, ad iɛqel d acu ɣer as-d-issawal Sidi Ṛebbi, ad iqader leqdic di talwit. Imir-nni, l'église, labud ad teǧǧuǧǧeg, ad tennerni, ad timɣur, u ad tkemmel ar zdat, ad tessufeɣ surtout, surtout inelmaden. Axaṭer ass-agi, akken qqaren tura di tmura akken n l'Europe, les chrétiens, les chrétiens, nekkni ur nebɣi ara ṣṣeḥ ṣṣeḥ. S yiman-iw kan akka, mačči d les chrétiens i nebɣa. Lmasiḥ mačči d les chrétiens i yebɣa, yebɣa inelmaden-is. Xaṭer tzemreḍ ad tawiḍ akka kan isem, cciɛa, isem, am akken ad telseḍ la blouse-nni tacebḥant n ṭṭbib, ad imarka ṭṭbib daki, docteur Rezqi, kečč ur telliḍ ara. Kečč ur telliḍ ara. Donc, ilha amdan ad imuqel, ad yanalizi iman-is, ad iwali. Et puis, wa s wa, tfehmeḍ, ad tebdu deg umdan-a, wayeḍ, wayeḍ, timezgida, imir-nni ad teffeɣ tmezgida iǧuǧǧgen, timezgida lɛali. Amin. Tfehmeḍ? Yella, yeɛni, nhedder akka gar imasiḥiyen, tella tegmat, tella lxawa, tella leḥmala, imi aẓar i ten-yezdin d aẓar n ṛṛuḥ, d aẓar, imi yiwen n baba-tneɣ igenwan i yellan, akka, donc, d Sidi Ṛebbi, donc, d tagmat daɣen ur nettfaka ara, mačči d tin yesɛan tilisa. Ad k-d-iniɣ, Karim, tebda-d tmezgida, tebda-d, mačči am d asmi i sen-semman di Antioche, atna imasiḥiyen. Xaṭer di temdint n Antioche i sen-semman imasiḥiyen, dɣa kan tura, atnan les chrétiens. Tebda-d ass amezwaru mi d-isawel Sidi Ṛebbi i 12 ṛṛusul-ines. Awal n Sidi Ṛebbi iqqar-ak, anda mlalen sin neɣ tlata, lǧal n yisem-iw aql-i gar-asen. Sidna Ɛisa Lmasiḥ imir-nni yella gar-asen, tagelda n Sidi Ṛebbi gar-aneɣ i tella, iqqar-asen-tt-id. Imir-nni i d-tebda l'église, d isem kan ur tewwi ara. Tfehmeḍ? Donc, d imir-nni i d-tebda les disciples n Sidi Ṛebbi, n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Voilà. Akka d-nniḍ akka ur tfennu ara i lebda, mačči. Ama yuɣal-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Voilà. Ama yuɣal-d, waki d asirem-nneɣ d'ailleurs, bac ad d-yuɣal Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad irfed l'église, ad irfed timezgida-ines, ad tt-yawi ar s igenwan, ad ifreḥ yis, nekkni daɣen ad nefreḥ yis. Amin. Walaɣ Kamal zgelli yebɣa ad d-iger iman-is, ad d-yini kra, vas-y. Bɣiɣ ad ak-d-kemmleɣ kan, diɣen, lxaṭer timezgida ma d-nehder ɣef, ma d-neṭṭef kan sujet ad nehder fell-as, Nezmer ur nettfak ara akk lhedra. Donc, tiɣemmart i d-thedreḍ ɣef l'église, ad k-d-tban mazal tiɣemmart nniḍen, tfehmeḍ? Maɛlic, nesɛa lweqt, nezmer ad nkemmel di tedwilin nniḍen. D'accord, ad d-hedreɣ ɣef lecɣal-agi-nni. Ihi, aṭas ass-agi-nni, akken kan ara yamen s Lmasiḥ, kini ḥwaǧeɣ ɣer l'église. Agrud amecṭuḥ, akken ad neṭṭef tura agrud amecṭuḥ, akken kan ad d-ilal deg yemma-s, amzun akkenni ma d-ilal ugrud amecṭuḥ, akkenni, as-ini yemma-s, as-ini beɛɛed-iyi, ad kkreɣ ad azzleɣ, ad ruḥeɣ nekkini, netta agrud amecṭuḥ xaṭi, asmi ara d-ilal. Ilaq-as premièrement yemma-s ad tettel. Ilaq-as ayefki? Ilaq-as uyefki, ilaq-as-id Ṛebbi, ilaq ad as-teṣber. Alma d asmi ad yettumɣur, ad yettumɣur, asmi ara yuɣal d argaz, yessin yezmer ad iruḥ ad yexdem axxam weḥd-s. Diɣen netta tamezgida, d tagi i d lxedma-s. Zemreɣ justement bac ad fkeɣ ayen tagini, amek ad d-niniḍ, l'encouragement. L'encouragement-agi-nni, beɛda imḍebbren i yellan di teglizin, c'est normal ad yili problème. Ayɣer i bɣiɣ akka d-iniɣ akkagi? Xaṭer imi ara d-ilal yiwen ɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ am ugrud amecṭuḥ. Agrud amecṭuḥ teẓriḍ yessemsax, teẓriḍ ixeddem ḥaca. Donc ilaq ad s-tawiḍ, ad s-tṣebreḍ. Ilaq ad s-tawiḍ, c'est tout, amek i qqaren, c'est tout à fait normal. D ayen i yellan naturellement. Mais asmi ara yimɣur, ad yuɣal, même netta ad yuɣal belli ad yeḥṣu belli ahat acu yexdem akken asmi d-ilul, yeɣleḍ, amzun akkenni, zemreɣ ad ak-d-iniɣ, amzun win iẓẓan ṭṭejra, mačči deg wass ad teččeḍ. Ilaq ad s-terjuḍ, ẓer, 3 snin, 4 snin, 5 snin, bac ad teččeḍ lfakya-s. I diɣen netta ass-agi-nni, kra n win ara yamen s Lmasiḥ, ilaq ad iruḥ ɣer l'église. A gma, a weltma, neɣ a wid d-ittwalin, neɣ tid d-ittwalin, ur ilaq ara ad ismuɣer bnadem iman-is. Ilaq ad nẓer belli nuḥwaǧ akkit tayemmat-nneɣ, nuḥwaǧ akkit l'église bac ad nruḥ ɣur-s, i wakken-nni ad d-neswa ayefki. Di tira iqedsen, d acu ayefki i tzemreḍ akka ad tesweḍ di tmezgida? Mačči d tapuciṭ ayefki, ruḥ ad d-yesmir lpastur, leḥḍa-nni d-yesmir, leḥḍa di l'église. Ala, ayagi-nni nniɣ-t-id s lecwar. D acu d lmeɛna-s wannect-agi? Tira iqedsen ad d-qqarent belli aselmed ccɣel n lmakla. Aselmed ccɣel n lmakla. I diɣen netta amḍebber n tmezgida-inu, imi d agella ay d-ihedder ɣef Lmasiḥ, imi d agella ay yesselmad ccɣel isseččay-iyi. Ayɣer? Ayɣer i d-nniɣ akkagi? Tura ad d-neṭṭef yiwen, ad d-neṭṭef agrud, ur s-tettakeḍ ara ad yečč acu s-iḍrun. Ad yemmet. Tagi akka i tga ddunit. Isem-is, ṭṭejra tamecṭuḥt. Akken kan ad tt-teẓẓuḍ, ilaq ad tt-tesweḍ, ma ulac ad teqqar. I diɣen netta diɣen, le rôle neɣ lxedma n umḍebber n l'église, ilaq d tagi d lxedma, ad icečč win i d-ilulen di Lmasiḥ, c'est-à-dire s-ifk awal n Sidi Ṛebbi, akken i qqaren progressivement, ciṭuḥ ciṭuḥ, alma d asmi ara yumɣur. Asmi ara yumɣur, amzun akken am yemma-s, tura nekkini aql-i meqqreɣ d argaz, 34 sna di leɛmer-iw, tura yemma tettkel fell-i d argaz meqqreɣ di leɛmer, tura zemreɣ ad ruḥeɣ, aql-i ruḥeɣ-d à la Hollande, zemreɣ ad ruḥeɣ anda yehwa, tettkel fell-i. Ayɣer? C'est parce que meqqreɣ d argaz i lliɣ tura, tfehmeḍ, mačči d agrud. Lameɛna lukan asmi d-luleɣ akken d amecṭuḥ, cfiɣ asmi lliɣ di taddart mecṭuḥeɣ, acu i txeddem yemma s tiyita weḥd-s, ad tekkat, ad d-tejbed aɛekkaz, ad tekkat fell-i, dinna akken d-truḥ ara, nesɛa yiwen umkan i tala. Teččiḍ tiɣrit ihi, ha? Tesserwa-yi, tesserwa-yi zzheḍ. Donc ad ruḥeɣ ɣer stade, ad msexxeɣ akkit, ad d-awḍeɣ s axxam, ad teɣli fell-i s uɛekkaz, neɣ nesɛa yiwen umkan qqaren-as tiḥnacin, dinna ad ruḥeɣ ɣer teḥnacin, ad msexxeɣ akkit, ad d-awḍeɣ ad teɣli fell-i s uɛekkaz. Ayɣer? C'est parce que tḥemmel-iyi, c'est parce que tebɣa idammen-is, mačči d akka i tekreh imi tewwet. Daɣen netta ass-agi-nni, imḍebbren n l'église, c'est normal ad ilin, amek ad d-iniɣ, kra n les problèmes, laxaṭer mazal, akken yeqqar umceggeɛ Bulus, yeqqar: "Ttrajuɣ alma d asmi ara yimɣur Lmasiḥ deg-wen." D acu, amek ara yimɣur Lmasiḥ? Lmasiḥ ad yimɣur s tmussni, c'est-à-dire yiwen madam yettissin awal n Sidi Ṛebbi, yettumɣur di Lmasiḥ. Ouais, ouais, ouais. Arezqi, heggi-d tagiṭart-ik. Neɣ ad wen-d-ḥkuɣ yiwet la blague akken. Voilà. Maɛlic. Kan, awal n Sidi Ṛebbi iqqar-ak, sɛut daymen leqder n wagar-awen, sɛut leḥnana, myeḥmalet s leḥmala n tegmat. Voilà. Ccna-agi ad t-hduɣ i Lḥusin akked Ɛmiruc. Tusa-d s leqder, ya neḥmed isem-inek, tuklaleḍ acekkeṛ, deg-neɣ d amkan-inek. Nusa-d s leqder, ad neḥmed isem-inek, tuklaleḍ acekkeṛ, deg-neɣ d amkan-inek. Teččuṛ d leḥmala, ya d bab n tmusni, tesɛiḍ ṛṛeḥma, ya d Bab n tlelli, s leqder, ya neḥmed isem-inem, tuklaleḍ acekker, gma d amkan-inem, ẓẓayeḍ di reffu, d ameqqran leḥnana, ya d kečč i d leɛfu, ya bab n lehna. Nusa-d s leqder, ya neḥmed isem-inem, tuklaleḍ acekker, gma d amkan-inek. Nusa-d s leqder, ya neḥmed isem-inem, tuklaleḍ acekker, gma d amkan-inek. Tagelda-k ur tfennu, k-neḥmed di dima, ya d kečč i nettraǧu, ya bab lɛaḍima. Tagelda-k ur tfennu, k-neḥmed di dima, d kečč i nettraǧu, ya bab lɛaḍima. Nusa-d s leqder, ya neḥmed isem-inek, tuklaleḍ acekker, gma d amkan-inek. Nusa-d s leqder, ya neḥmed isem-inek, tuklaleḍ acekker, gma d amkan-inek. Dɣa, ccna-agi d ccna yellan di le CD neɣ di tettɣenni terbaɛt Arraw n Tafat, d win Ḥusin akked Ɛmer. Ḥusin akked Ɛmer Lemɛatqa. Voilà. Gar tesfifin timezwura i d-yeffɣen, yeɛni s ccnawi timasiḥiyin. Bɣiɣ kan ad d-nesmekti wigad i ɣ-d-yettmuqulen akkagi, belli ccnawi-agi, imeslayen yellan deg-sent, yeɛni d imasiḥiyen i ten-ixedmen, tuget n imeslayen ttwajebden-d si la Bible, yeɛni d awal n Ṛebbi yettwacnan, imi awal n Ṛebbi d awal n lferḥ, d awal, yeɛni ttekksen ɣef wul, yessibɛiden lxuf, iṭeggiren leḥzen, yettruẓun ssnasel, yettruẓun, yeɛni akka iɣeblan yettcuddun ul n wemdan. Ihi nessaram d akken nesɛedda lewqat igerrzen yid-wen, ssiwlet-aɣ-d, arut-aɣ-d, ma teḥwaǧem Linǧil i d-yettmeslayen ɣef Lmasiḥ, nekkni newjed ad wen-d-nceggeɛ. Tanemmirt-nwen, ar tikkelt nniḍen.